Bankada CNRT halo deklarasaun polítika hodi responde ba alegasaun no akuzasaun husi bankada plataforma iha semana kotuk liubá. Segunda-feira, loron 15 fulan Maiu tinan ne'e, liuhusi konferénsia imprensa ne'ebé hala'o iha bankada CNRT Parlamentu Nasionál Dili. Tuirmai deklarasaun kompletu husi bankada CNRT iha Parlamentu Nasionál. CNRT halo deklarasaun polítika hodi responde ba alegasaun no akuzasaun sira ne'ebé semana liubá halo hasoru Partidu CNRT no Prezidente Partidu CNRT, Maun Boot Kay Rala Xanana Gusmão. Bankada CNRT hakarak responde ba asuntu sira ne'ebé deputadu husi bankada plataforma deklara iha uma fukun Parlamentu Nasionál hanesan tuirmai ne'e. Ida, bankada CNRT konsidera akuzasaun katak CNRT fahe osan ne'e falsu no la iha fundamentu. Tanba CNRT respeita ba prinsípiu katak Parlamentu Nasionál hili liuhusi sufrájiu universál, livre, diretu no segredu, tuir artigu 93, númeru 1. Pelo contrário, faktu ne'ebé akontese iha terrenu maka kuadru partidu balun tun ba fahe osan ba povu atu dada sa'e bandeira, no piór liu maka obriga povu atu dada sa'e bandeira partidu nian iha povu nia uma leten. Halo ida-ne'e kontra Konstituisaun, maibé CNRT haree katak partidu sira-ne'e toman ona ho halo violasaun ba Konstituisaun da Repúblika, no sei kontinua viola bainhira bá kaer ukun. Moe ba partidu bankada governu nian ne'ebé oras ne'e tama sai suku hodi fahe mangeira, fahe fiu eletrisidade, fahe osan, no aat liután lori sasán Estadu nian fahe iha períodu kampaña nian. Iha asaun fahe sasán Estadu nian ne'e, plataforma utiliza mákina de Estadu, hanesan administradór munisípiu, postu, to'o xefe de suku sira hodi halo atividade partidu nian. Ezemplu konkreta, hanesan iha Manufahi. Hahalok sira-ne'e la eduka ita-nia povu, no la eduka jerasaun foun sira atu halo polítika ho loloos no momoos, tuir prinsípiu sira ne'ebé hatuur ona iha ita-nia lei inan. Aleinde ne'e, partidu balun tama sai povu nia uma hodi halo kontratu sosiál ba programa sira ne'ebé tuir loloos partidu ne'e halo ona dezde hadau podér iha 2020. Faktu mós hatudu katak kontratu sira-ne'e atu bosok de'it povu, tanba programa sosiál ne'ebé partidu sira agora lori tun ba tama sai uma ne'e, barak mak tau tiha orsamentu, maibé la ezekuta ka la hala'o to'o mandatu governu de facto atu termina ona iha fulan oin. Tolu, bankada CNRT dezmente katak militante partidu CNRT mak halo provokasaun iha baze ne'ebé hamosu violénsia. Partidu CNRT no nia militante sira sempre halo esforsu hotu atu respeita ema seluk ninia opsaun polítika. Kona-ba insidente iha subdistritu Uatulari, munisípiu Viqueque, partidu CNRT husu atu bankada plataforma lalika tuda fatuk subar liman, tanba insidente violénsia hasoru CNRT iha Uatulari la'ós foin akontese iha 2023, maibé akontese ona dezde 2007, 2012, 2017, no agora daudaun mós sei akontese nafatin. Te lamenta ho deklarasaun deputadu Fretilin ne'ebé deklara katak lakohi simu prosesu rekonsiliasaun entre timoroan sira, enkuantu rekomendasaun husi CAVR ne'ebé uluk lidera husi deputadu Fretilin nian, Aniceto Guterres, subliña importánsia rekomendasaun entre timoroan sira. Bankada CNRT konsidera katak hahalok anti-rekonsiliasaun ida-ne'e bele prejudika relasaun di'ak entre nasaun Indonézia ho Timor-Leste, no bele fó ameasa ba Timor-Leste nia adezaun ba ASEAN. Bankada CNRT hakarak fó hanoin fali ba públiku sira hotu katak relasaun di'ak entre Timor-Leste ho Indonézia durante tinan 20 nia laran, ne'e kontribui ba ita-nia seguransa nasionál, kontribui hela ba ekonomia, no kontribui mós ba dezenvolvimentu rekursus umanus, tanba timoroan barak maka eskola iha universidade sira iha Indonézia. Tanba ne'e, bankada CNRT husu ba polítika sira atu tetu didi'ak bainhira hasai deklarasaun ruma, liuliu deklarasaun polítika ne'ebé liga ba ita-nia prosesu rekonsiliasaun. CNRT konsidera akuzasaun sira katak partidu CNRT hakiak ema autonomista no sei lori fali sidadaun husi nasaun seluk nian atu vota ba CNRT. Bankada CNRT konsidera akuzasaun tendensiozu sira-ne'e só atu demonstra no manifesta adversáriu nia laran taridu ba forsa polítika ne'ebé CNRT hatudu iha períodu kampaña loron hirak nia laran. Bankada CNRT hakarak husu pergunta ba distintu sira: partidu ida ne'ebé maka partidu rezisténsia no veteranu nian, no partidu ida ne'ebé maka autonomista nian? Bankada CNRT haree katak durante ne'e partidu hotu-hotu fó oportunidade ba timoroan sira hotu, la haree ba sira-ninia rasa ka kredu polítika iha pasadu. Hanesan hatudu katak figura pró-Indonézia nivel altu barak mak envolve mós iha partidu Fretilin, ne'ebé bankada CNRT sente lakon morál bainhira tenke temi ema sira-ne'e ida por ida, tanba povu tomak mós hatene hela maske ita tenta atu subar. Povu doben Timor-Leste. Atu termina, bankada CNRT kontinua apela ba timoroan tomak atu halo kampaña tuir regras ne'ebé iha no labele fó presaun ba malu, labele halo ameasas ba malu, maibé respeita prinsípiu eleisaun ne'ebé universál, livre no sekretu, hodi hakru'uk ba ema ida-idak ninia direitu atu hili no tuir partidu ne'ebé sira fiar, no tau konfiansa ba. Bankada CNRT husu ba instituisaun defeza no seguransa nian atu koloka postu seguransa iha fatin sira ne'ebé konsidera risku, ne'ebé povu labele hili no livre. Hanesan iha Uatulari, iha Oesilo, no iha fatin balun, hanesan ita hotu akompaña durante semana ida ka rua nia laran ne'e. Viva Timor-Leste, viva demokrasia, viva CNRT, fiar an la'o ba oin. Obrigadu. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.